Sudah saya tunggu-tunggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mengunboxing sebuah paket, ya, yang saya tunggu-tunggu lama itu. Apa isinya? Mari kita buka. Wow, dibungkus dengan bubble wrap. Amazing. Dan ternyata flash, sebuah flash yang saya pesan di Shopee dengan harga yang sangat murah dengan namanya Andur. Ya, kita buka. Ya, saya tidak tahu namanya soalnya. Apa itu? Wow, this is flash perfectus. Apa yang kita dapat? Triggernya, kita dapat trigger. Kita mendapat triggernya. Trigger, dan yang terakhir flashnya. Dan apa ini? For quick service. Oh, kartu servisnya. Saya mendapat kartu servisnya. Ya, kita buang saja dulu. Yang pertama kita buka triggernya aja dulu, ya. Triggernya. Dan wow, triggernya. Wow. Ya, kita nanti menjelaskan. Dan yang kedua, flashnya. Wow. Sebuah flash. Kita mendapat buku panduan user manual. Ya, user manual. Dan yang terakhir, oh, kita mendapatkan tas. Kita buka flash. Wow, apa yang ada di dalam isinya? Oh, kita mendapat dudukan. Oh, sebuah dudukan. Kosong. Ya. Kita mendapat dudukan. Trigger. Dan yang terakhir yang kita tunggu-tunggu, apa itu? Dan flash. Oh my god, kita mendapat flash. Oh, dapat flashnya. Ya, kita dapat flashnya. Ya, kita menggunakannya nanti saja. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.